И ситуация цхьаболчарна муха хета аьлла аьлча, ас хьо даима цхьа хӀумаш дуьйцу, суна дукха ца юьйцу аьлла. Со настолько чӀогӀа дукха веш кӀант ву, со хьо вац и. Настолько чӀогӀа сан хӀун ас бага буьйту, хьан челюсть каггай, нюх хӀун тӀе ухаживать деш, больница а йоз, оццай пан чӀогӀа ас дукха веш ву. А знаешь, что, почему? Очкиш хьадоьхкеги нонас. Ас дуьттуш, хьаюьйцур дац, ас дац. Ас очкиш хьаюьйцу. Иштта вежа бу юха. Хеташ. Аха, суро дукха муйзар ва. Так, Сампаеви цӀийнда мел ву? Сон лар муйс. Состояние чӀогӀа дика яц, но дийна юсур ю. Коьрта ца гематомаш муйс, самый тупой предмет ца. Мама, гӀо ма ела хьуьлаьцун гергана бу. Мунис бел ду, чисто случайно. Сон дукха йиш ца кружка. Со чохь бе чай ца малош, чу вен чай мо, шу со тӀе ца разоч хьоькхна, шу дог де дац. Даластина си кружка хуьйла лечхара, нис цу бойха, нис цу коьртий ца. Случайно, да? Да. Хезан гӀорта ца синякш муйс, самый явно лекш идин сан. Вар халдала жим мелиш децен цига муду хан ажан. Соьга зудеринча кхайкхар. Уьйран циго вишу коч дӀайилла ас йит. Чоь ваьлла стиран дӀайиллина ас кӀай коч. ХӀокху тӀе ца хьоькхна, шу вай дог де, са дог де, са гуш ма вац. ТӀаьхьарчийн сахьатчийн коч дац. Эс нис бунис ел хилай. Со лекшка хьаьрчина коч иш ца дукъ де, со вырубить ца деш момента гинах суна циг чохь хили. Представь, де. Когаш та ушиб шун, сон шин кӀирнахь лелор яц, сон 100%. Ваша жим мелиш дица, ацана мёхта душа, йоӀ ца хьийзо. И мунис де ду, со гӀеллел, кӀаддел, мацвел, са хиллас дальше итта чу вошу. Чоь ваьлла со плиткаш тӀе ца разоч хьоькхнаш къаьхьа де ду. Раз оль гал якъ, вукъа гал якъ, ва уш момента гокъ сон лаьццо швабар теттан бабел эццо. Я, тӀе вожа кагури кхом бу кхона. И швабар сен болар дӀайоккхуш далас тёс нис, тарт оль сон когах кхет, ишт нис де ду. Давал дукха халонаш лайн зуда йони. Зуд хилар кус кхочур яц лар, рон байт ва хьажа. Хьож со да. Хезан са ваша, может, зудчун бехк бац, может, цо лелош бытовое средство ши бехк буй. И мун хуьлу? Хьажал от фирмы «Вама». Чистофор, оригинальный хозяйственный саби. Наксан цун хьошон хасса хети с васильковым ароматом мыла дон. ХӀорш лелинчул тӀаьхьа чохь цӀен ца хуьлий, ас дуьйцург дош дац хьуна. Компания «Вама» имеет огромный ассортимент бытовой химии и кулинарных добавках. Приобрести нашу продукцию вы можете как в продуктовых, так и в строительных магазинах. Для сотрудничества и оптовых поставок звоните по указанному номеру или напишите нам в директ. Следующий мила ву цига? Хьоьга боху те цо? ХӀа, вац, цхьа сайр ду, сан агӀор кхуьлур кхуза, и лохуш вайна, сан дика сайр ду, мичахь карор? Адам, дӀа ца лела вай? Ас тӀе цхьана метте ван настроени йолуш вац со тӀе. ХӀунда, хӀун хилла? ХӀара ахча ца хилар, хӀара къоьрга орден хьемара чекхъяла сон. Бераш ду школе дац деш, царна тӀе юха меца ахча дац. ХӀара чуннага тӀе юха мешин бохуш. Цунна ала ахча дац. Балар дӀаваьккхина со. ХӀунда ваьккхина? Хьо даима цӀийш баьлла ваьлла боху. Со цхьацца цӀийш гина йолар тӀе. Ца гина? Иштта тӀе кхоьлла балар дӀаваьккхина царна. Собаре, машен ма яра хьоьга, таксовать хӀунда ца до ахь? Машен мотор чохь детта дац. Хьаста хӀокху хӀокхуш кхош хьайн детта уьшур яц. Цу чуннага вахьа даьккхина хӀокхуш кхарзитнера, хӀинца иштта детта доцуш лаьтташ ю хӀинца. В смысле, машенан детта царна хӀокхуш муха кхорзур ду? Не, цу чу доьттинарг после масла дара, ас кхин хила ца нара. ХӀинца иза дац, кхуза дац, иштта Ӏаш. Вали ма кхоам бара цу хӀокхуш. Теттан мах ма буьйху цара. А, иза ма кеттар диттира, къийги бен чу хьаэцна хӀокхуш дара, ахча дара эцна дац. Хазюн, берийн пособи ма дара шу, ца тоьу шуна? Ша долу пособи рассрочка дӀалуш ду. ХӀун рассрочка? И пособи доккхуш, о даьккхина долу декхар дац, и рассрочка токхуш ду. Хазюн, э? А. Са пособи гӀерташ ю? Ай, завон со. ХӀокхо посуду ша корта буьллуш файри царна лишний раз эн ца е иза. Хазюн, чай доттан тхо шин? Чай ма ле вай. Мегар ду? Хала далахь, лулар томиг мохь ту ван. Цунах хӀун до ахь? Чай чу та шекар дац цуьнга. И сахар долуш ю, со хьаен чу пӀелг хьовзийча, мел мел хуьлар иза. Хьан верза, со хьан накъост вац, Адам. Соьга сразу хӀунда ца олу ахь проблема шуьй? Мел ахча деза хьуна проблема решить? Цхьа 60 тоьар дара суна. 60 тысяч, боя? 60 рублей. 60 рублей хӀун дан вала? Диканиг, шийланиг, клубничный мохито дац, и хьала деза. Къурт, къурт, къурт аьлла, и ме дара къас. Шадерг дицдеш. Напиток, который освежает мгновенно. Остерегайтесь подделок. Попробуйте настоящий клубничный мохито от Очакова. ТӀаккха хьайн проблемашна хӀун дан вала хӀинца? ХӀун проблемаш? ХӀа, уьш юьйцу. ДӀавала, шен йоӀ маца лелий ца лаьцна, цӀерачаьрца гӀо дийр ду. Са ма гатди.